İntikamını almadan bu saraya dönmeyeceğim. Gökyüzüne erişemeyen yeryüzüne hakim olamaz. Hayrola Sencer Bey? Turnayı gördüğüm andan beri benimdir. Erkek olup hatunun yapsaydın o vakit. Gözüm turnaya değerse gözlerini çıkarırım. Atabeyim, Kılıç Aslan'ı Anadolu'ya gönderme vakti gelmiştir. İntikam için saldırın! Kahretsin! Ben Sultan Melikşah'a yardım ediyorum. Bugüne dek sabrettim. Bundan gayrı gazabım konuşacak. Gayrı aramıza kan girdi ağabey. Kılıç Arslan'ı öldüreceğiz. Anadolu paramparça olacak. Gayrı vakti geldi Kılıç Aslan. Uyanış Büyük Selçuklu